tuini bagi no kamini lukurok seglai walelai bulayo kebo pojetecha tei obono bathroom bebak kamini lukurokni khoroksa teituku khangkeno rumui thango bebak no obono lifeline kamini lukurokni kamini mwngsa Tokma Twikolokya Bagha khobjak Shila ardi blog Belai no wanama singsa main road by kabang haksal bo hanai manya Tokma Twikolokya phano Kwrui lamani sepsap Kwrui Chwng Pherang ni sepsap no khobui tukukjak nai twi no khobui nungjak nai twi phano nukhuni hamjugrok no tuk saka tuk berawi nukung khungsani twi rok makhoglayo bahai khlaisi a kamini lukurok tongkhana je nogo burichuk bura tongnai rok no Koktmani bising tui sawi manmani salo lota thaisa rokse tui ma tukugo hanai a jorawo nukhuni hamjak hunjaknai bwsa kwlai gnang hugode thangnani tui de khognani jengjalni koktma sawi khnarakha bukhuk harirang Tripura mira hatong kasan mana tui ma kho jeng jerak basa sanang duisa karabi rok tong tui nai sima lago morong bisini tui phaima la phayo hatong kolongma halai jerak rok bo Kwrui Khoi khuluri jerak bo grus rokiri pheragya irti ma khople jeng tabo jeng yang tia si parani bo orang khakja yang tia ma kho siang bo kho siang man phogya hala yang tia ma phaye bo khaponi ta huktei bukhurok u tuise u kamini jotoni slai belai no kuchung tei kaham khei wanchui nai negredi bopti hai thayo tongkhana chini Tokma Twikolokya Kamini lukurok sawi khnarakha takhuk matonjoi Tripura ima alagaro yang tongo harungtia mingsa abasta ta parani brok tuisi manung yang tia manung kero lengnai lau rumah khulija ngai halau pindah kuliti za tui khot dalung jago yong masat tongo mela tuisak kha nai de mu su tuisak kha tuisak nia Jora wo buma busa tui thopsani bagai mawalai mani koktma bo sawi khnarakha bukhuk surjabati Tripura jora tui ni tokra manglai bo basa bhago ya basa tokra manglai a tui rok ma bar lai tui kre oi hata ma khate aro he tone bare awo jire dukhmalai ton ta bukhuk surjabati Tripura boni bakha thaisok mani koktma bo sawi khnarakha boni kathang tongsak batei lama Chwng Pherang tei tuini sep manglakha hanai bo lukurok no sawi khnarakha nuren no bo apara bo gari hamya lama bo tawo sokla ja bo Chwng thei bose songna ja silama Chwng iro lama kare ai kare karang kare tei kare Tomane kosto, sami kosto so himan thani bo kosto. So kosto so tongba sabai de. Hai sarkar bala so futu bujla ho ba lama nai hno iro. Tabo sabai ya. Bayu sabai thare. Ba jong thei thabo bo sok thai sare soklan. gura buri ba tui jota harok bai kola Hai tui sabo tui khla bura bura tui khoilung mi afle. Hato boksa gola boksa himya lai. 아까만 다들 알아부터 부터 드리면 되는 너구라 뒤그래 내가 알고 모롱티랑 힘마디바 뭐라고 물어버리라 코미야라 알또 복사라 고라 복사로 뜨는 마 당블리 아나가래 뭐 사복을 부터 그래 아나 고라 태태시 막 커 뭐저 가살만 예 봐라 무슨 살 뭐 힘면 다니 아로 양니 비대고 힘이야 드셔 그래 가라 그것도 코스터성이래 Belai kheno kami kasam Tokma Twikolokya Kami CPM asuk bisiromui hapang asuk langkha phiya mwngsa phano sep manlanglia Tokma Twikolokya Kamini lukurok abono hamjaklia ngino tabuk BJP IPFT tabuk tipramotha ni hapang ngai tongo CPM hapang no chajagya ngai hapang salaimani u kapal no kapal bukhuk Chandravati ni kokno rugui bujimani 43 constituency ni emle Sanjay Manik Tripura borokno tuirana ni bagai kok rukha yaba bakha puitto saya angmani kok srai no sawi khna rukha Tiprasa haniba kepala rangsakte Thailandia dukho birman ni kok kamini ruaja kusumrani bihik Chandravati Tripura ni kok jeng kostok lagi biran matang anglai borok buri ni anglai hatung bo kamadia morong tirang bo kamadia morong tirang bo kamadia ya susah ya sagai anglai ai tui betherong le
마동 거의 나파요. 띠비 캐는 거의 나 너무 마동 파요. 진들이 어머서 어서미셔. 그래도 어서미셔 뭐 angpaitomya phiya phiya Ti prasani kapal Swlaijago Neta Montri rongno naisigi chini bororok lengsini lengai mwngsa phano manglakha Shila ardi block te Karbook subdivision ni SDM rongno koihorna muchungo apti hai kami rok tabukbo tongoi tongkho Borni lama Twi Chwng Pherang Kwrui hinkeno hayung sakago borok kwrui baksano athayo tongphiro rungsrungnai rokni jengjal rokbo ahino apte hairongno tripra hapang jetharei bopte haki tamo khlai mankha hanke chano kisa wansuna nango tabuk BC 2020-25 ni jora tabuk 1980 1990 eba keba 2000 ni jora liya apte hai undeveloped jaga no nogui Karbook subdivision ni SDM video tei panchayat secretary rok lachina kalayo Neta Montri hunjangnai rokle mukhang krak borok kok simin ruwi thango boroni lachima kwrui siwi rungui SDO video unglaimani apte hai thayono chini rungmani simani phurungna nango